Happy Foundation Day, Adofss, no? Alliance Development of Organic Farming. It's a memory hole, no? It will become an history now because we have already recorded it into our videos and all. So, I am co-director of Bisharwaji Ahok. Co-director. Last kori na lage no? ঠিক আছে মই আপো চেয়ারম্যানক কই দিম পুরোকে কাটি দিম তাহলে তোমার Today it's the 5th foundation day of Adofss Producer Company Limited, and we have done our celebration out here with our well-wishers, and so we hope that our well-wishers will really appreciate it and they will grace and bless us. So we have been doing a very successful business out here in Udalguri district, particularly in the field of agriculture, horticulture and apiary, beekeeping. So we have a very good turnover this year. Where last financial year we had near about 1 crore turnover, and we had a very good market linkages with the buyers and all in correlation to honey and some agro products, byproducts. So we are proceeding in a very smooth way, and we hope that we will succeed in the near future in a very fine way. And we really thank all our producers in regards to this, that they have really helped us in regards to maximization of the products and all, and some honey and some rice products and all. So we have been doing well, we are exporting to some other abroad also in this regard. So thank you very much, and we hope to do well in the near future. Thank you. Dinay Adofss Producer Company Limited ni gaisonnai san जों दिनै नुजाथिफैनो हादों जोंनि कम्पानिनि प्रडिउसार्स जों लोगोसे वेल विशार्सफोर आरो लोगोसे जोंनि डाइरेक्टरफोर. So दिनै जिहेतु 5th फाउन्डेसन डे जों जोबोद रंजादों आरो जोंनि बिदिनो जोंनि जि माने फाउन्डेसन डेखौ जों फालिबाय थायो. बिदिनो जों बिभिन्न धरननि लकेसन लेआउटआव थाङो. देग्लाय जोङो उदालगुरि डिस्ट्रिक्टनि हेडक्वार्टारावनो खाथियावनो जोङो सेलेब्रेसन खालामदों जोंनि वेल विशार्सफोरजों. जोङो कम्पानि हिसाबै जोङो माने गोबां जोङो एग्र' बेस्ड प्रडाक्ट्स लोगोसे हर्टिकालचार प्रडाक्ट्स आरो हानि जोङो प्रडाक्सन खालामदों. थांनाय बोसोरनि जि फाइनान्शियेल इयार बायदिबा जों प्राय 1 crore बांसिन जोंहा टार्नओभार जादों. तो जोंनि टार्नओभार हिसाबै जोंनि कम्पानिया बहुतखिनि ग्र' जादों. जों साबायखर बावदों जोंनि प्रडिउसार्सफोरखौहाय, जिहेतु मोजाङैनो जोंनि जितु प्रडिउसार्सफ्रा मोजाङैनो मोजां प्रडाक्सन खालामनो हादों, जायनि जाहोनाव जों माखासे चेनेलाइज मार्केटआवबो जोङो आवगायनो हादों. आरो बेफोर गासैबो जोङो मुवाफोरखौ जोंनि प्रडाक्ट्सफोरखौ बाय प्रडाक्ट्सफोरखौहाय जों पेकेजिं ब्रेन्डिंबो खालामनानै आरो लोगोसे र' हिसाबैबो जोङो माने होनो हादों. आरो बे हिसाबै जों जोबोद गोजोनदों आरो जों इयुनावबो बिदिनो जों मोजाङै मावलांनो थाखाय जों आवगायदों. बिनि थाखायनो दिनैनि बे फाउन्डेसन डेखौ जोङो जाफुंसार जादों होननानै जों गोजोनदों आरो जों बिदिनो बोरबो जों नागिरदों रायजो राजासिम एबा गासिबो जोंनि वेल विशार्ससिम जेन जों बिदिनो आवगायबाय थायो. गोजोन्थों.